Ҫак эрнере Шупашкарта спорт гимнастики енӗпе Раҫҫейри ҫамрӑксен ҫуллахи пиллӗкмӗш спартакиадин иккӗмӗш тапхӑрӗ иртет. Ӑмӑртусене 12 регионтан чи пултаруллӑ 70 спортсмен килсе ҫитӗ. Чӑваш Ен чысне сакӑр гимнаст хӳтӗлӗ. Халӗ вӗсем хӗрӳ тупӑшӑва хатӗрленеҫҫӗ. 13 ҫулти Екатерина Андреева ку спорта ӑнсӑртран лекмен. Мӗн пӗчӗкрен лара-тӑрма пӗлменскере ашшӗпе амӑшӗ гимнастика секцине ҫырӑнтарнӑ. Ҫапла саккӑрмӗш ҫул вӑл хӑйӗн пултарулӑхне туптать. Тренировкӑсем кунсеренех 6-7 сехете яхӑн иртеҫҫӗ. Унсӑрӑн ниепле те май килмест. Ҫакнашкал кӑткӑс хусканусем тума пысӑк ӑсталӑх кирлӗ. Спорт гимнастики черчен те илӗртӳллӗ, ҫав вӑхӑтрах ҫирӗп кӑмӑллӑ хӗрсемшӗн хӑрушӑ та пулма пултарать. Тӗрлӗ снаряд ҫинче хускану тунӑ чухне ӳксе суранланасси те часах. Ҫавӑнпа асӑрханулӑх пирки манмалла мар. Йӗркене пӗлсе тренерсен кашни сӑмахне ӑша хывса ӗҫлемелле. Илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ спортӑн ҫак тӗсне хӗрсемпе танах арҫын ачасем те кӑмӑллаҫҫӗ. Антон Антонов гимнастика тыткӑнне мӗнле ҫакланнине сиссе те юлмарӑм тет. Тӑватӑ ҫулта чухне вӑл пуҫласа гимнастикӑпа паллашнӑ. Унтанпа пӗрре мар ҫитӗнӳ тунӑ. Умра вара яваплӑ тапхӑр. Раҫҫейри чи ӑста та пултаруллӑ спортсменсемпе вӑй виҫме тивӗ. Тупӑшусем Шупашкарта иртни вӑй-хӑват хушнине пӗлтереҫҫӗ гимнастсем. Ӑмӑртусен финалӗ вара утӑ уйӑхӗн тӑваттӑмӗшӗнчен пуҫласа 11-мӗшӗччен Хусанта иртет. Унта Чӑваш Енӗн тӗп хулинче иртекен ҫамрӑксен ҫуллахи пиллӗкмӗш спартакиадин иккӗмӗш тапхӑрӗнче мала тухакан гимнастсем тупӑшаҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Татьяна Раевская, Ульяна Пятакова, Игорь Зверев.